Nok rok lomkha. Eka prai no yang chini yang puchni rok nok rok lombai kha, puchni rok bai bai kha. Tei tam khoti wngkha? Khoti tei ko puchni a nok rok to lombai kha, ta nok ni manwi to nok to lomkha na nok ni manwi aswk khoti wngliya. Hingkhe tabuk tok pharam tongmani, o tok pharam to prai khoti wngkha. Prai 400-500 moton tok twi o thwibai kha, twi lomo. Nini bumung? Ani mung Dosoroth Debbarma. Belai hambai chini media rokno. Actually norok saimano chini oro prai 3 din dhori je watwi phai tongmani, je bonna flood wng tongmani yagulo abo kwbangma jagao chini tamni sanai bono nok baijak, kheto baijak, mai pura nosto wngwi thangbaikha, pukuri ses pura. Emon flood wngkha mo Belbari block ni under o Duronto kami hwnjago specially. Sudu Duronto kami ya joto jagao no. Chwng bo hai miya ni simin continuously tam ko flood wngwi tongmani yagulo kwbangma borok displace ma wngkha, nok ni nok yakarwi, mane prai ani Bidhan Sabha o kendro o prai miya ni simin 8:30 ta jagao tabuk chwng camp khai ma tongkha borok rokno. Nok kutha baio tini bo khobor mankha je Arjun Thakur o khoroksa chini bukhuk miya horo nok senjagwi thwikha. Hwnkhe aro bo chwng visit ma khaio. Hwnkhe tabuk oro ang Duronto kamio visit khai phaikha. Khaimani yagulo nuk phaikha jeta kheto rok baijak, hwnkhe nok rok twi flood wngjak, hwnkhe oro chini takhuk Sukumar ni nogo chwng sokpaikha. Sukurai. Sukurai ni nogo sokpaikha. Oro miya poultry farm, mane miya kaisa poultry farm pura flood wngwi thangkha. O flood oro prai onumanik wngya phano 6-7 lakh amo haini damni kotongmani prai 500 ta chara. 1650. 1650. Chara simi 1650, prai 70,000 hajarni tongmani. Hwnkhe tai 500 ta already khwna rwksuk phalnai omo khe tongmani. Kwbangma omo hai bini oro khoi khoti wngwi thangkha, omono chwng ang prosason bai kok salaikha, SDM bai kok salaikha, tei DCM rokno bo already sai rwjak, hwnkhe tabuk BDO no bo sakha. Hwnkhe omo hai kheno chwng salai tongo, jeta o khoi khoti rok bahai khe chwng riman, karon omo wngkha natural durjog. O kebo to khaiya, hai phano public to khoi khoti wngwi tongo, tamoni bagwi sorkar bo chwng ekta sai tongo tabuk, jeswk phano bo dakti dakti make up wngphani nangthung. Omo khe ani submission ebong param rok omono chwng ma salaio. Karon omo to jengmo tongwi thangkha tabuk, tei kunu khainani kwrwi. Tabuk visit khaiwi chwng borok borok khoi khoti wngkha, obo nai prosasonik babe borokno bwswk twi help khaiman, obo chwng nailai tongo ta. Hambai.